Azul fell-awen, aql-i di la justice. Sawlen-iyi-d sagi, atan wwin-iyi-d la justice. Ad twalim atan aql-i s les menottes. Tura atan ɛeddaɣ en justice. Les questions qui d-posin, ak-qqaren teswiḍ yiwwas lqahwa, ur tt-txellṣeḍ ara, tkellxeḍ bab n lqahwa-nni, tenniḍ-as ad d-uɣaleɣ, ur d-tuɣaleḍ ara. Kkleɣ ula di ar ttuɣ, ttuɣ akk belli swiɣ lqahwa ur tt-xellṣeɣ ara. Aṭas n ccɣal i uqerruy i ireggwin. Atan ḥekmen-iyi ɣef annect-agi 5 snin. Après ak-qqaren tuddiḍ deg wasif, tuddiḍ tiqerracin, teṭṭfeḍ-d ifrax, ur tesɛiḍ ara permis de chasse, diɣen taki tḥekmen-iyi 5 snin. D ṣṣeḥ ur sɛiɣ ara permis de chasse, ur la uddiɣ, ṭṭfeɣ-d amergu, d aya, après zenzen-iyi. Anwa i zenzen? Ur ẓriɣ, Leqbayel zenzen-iyi, nnan-as atan ur yesɛi ara permis de chasse, yuddi, yeṭṭef-d amergu, yerna yečča-t weḥd-s. Amergu, ad t-ferqeɣ i taddart, neɣ amek? Dayen, d ṣṣeḥ, ṭṭfeɣ-d amergu, yettɛeddi-d ẓẓerẓur, stirin fell-as, jamais, jamais tiriɣ nekkini, ass-nni wwiɣ taqerract ar wasif, uddiɣ, ṭṭfeɣ-d amergu, ḥekmen-iyi 7 snin, axaṭer ur sɛiɣ ara permis de chasse. Après, yenna-k diɣen takit, yiwwas yeḥka-ak-d yiwen umeddakel-ik sserriya, truḥeḍ tɛawdeḍ-tt. Ḥekmen-iyi 5 snin. D ṣṣeḥ, dayen yeččur wul-iw, yenna-yi-d ḥemmleɣ yiwet teqcict, nekk taqcict-nni d awal nekk ḥemmleɣ-tt, après ɛawdeɣ i wiyaḍ, hedreɣ-asen, c'est normal. C'est pas un secret, winna, mais yenna-ak txedɛeḍ. Lexdiɛa, donc ḥekmen-iyi diɣen takit 5 snin, bah voilà, akkagi, akka i ddunit. Diɣen takit ak-qqaren yiwwas txedmeḍ la chaîne i la poste, d wis 20, yenna-ak même pas 10 minutes après, tuɣaleḍ d amezwaru. D ṣṣeḥ, mačči d akellex. A weddi, d ṣṣeḥ ttɣawaleɣ, walaɣ yiwen umeddakel-iw ar zdat-nni, walaɣ lɣaci aṭas, en plus aṭas n taḥeǧǧibat akk i yellan zdat-i, ttraḥent akk ssiɛqa, teẓriḍ, ičumar, iqendyar akk ttraḥen akk zdat-i, bɣiɣ ad beddleɣ amkan, walaɣ ar zdat-nni llan kra ikustimen, walaɣ yiwen umeddakel-iw, ruḥeɣ ar ɣur-s. Ruḥeɣ ar ɣur-s, nniɣ-as a weddi, ça va, msalameɣ yid-s, dɣa qqimeɣ dinna, ttun-iyi, ziɣ ur ttun ara. Déposer plainte fell-i, ukreɣ la chaîne. Ukreɣ amkan i la chaîne. Bah, 5 snin. Ça fait quand même aṭas i iḥekmen, ẓriḍ, vraiment, aql-i ḥeṣleɣ tura, aql-i mazal-iyi la justice, tura yawin la police, tura ẓriɣ amek ara xedmeɣ, Leqbayel ma i d-ssufɣem, neɣ amek, après nnan-iyi-d diɣen takit, tukreḍ-d ddellaɛ i tebḥirt. Nniɣ-as mačči d takerḍa, netta i iserrḥen i ddellaɛ. Nniɣ-as izenz-ak ixeddmen. Kul anebdu, zzenzen tibḥirt-nni, après ttserriḥen i ddellaɛ. Ttserriḥen, ruḥeɣ wwiɣ ddellaɛ. Mi nna kečč aṭas i d-tewwiḍ. Ih, aṭas i d-wwiɣ, akka, aṭas i d-wwiɣ. Nekk zzenzen-k-id belli aṭas i d-tewwiḍ ddellaɛ, yerna zzenzeḍ-tent. C'est normal. Netta i iserrḥen, mačči d la faute-iw. Eh ben, 5 snin n lḥebs diɣen takit. Ya ddin Muḥemmed, anda, melmi ad d-ffɣeɣ? Akka. Yenna-ak diɣen takit, tkesseḍ zik-nni, nniɣ-as lɛar kesseɣ. Yenna-ak acuɣer i teksiḍ deg wayla medden? Nniɣ-as amek, mačči d la faute-iw, nniɣ-as ksiɣ taɣaṭ, après, ɣefleɣ kan, dɣa tekcem ar wayla medden, yenna-ak bah déposer plainte, comme quoi taɣaṭ-ik tečča-yas leḥcic-nni. Nniɣ-as axi leḥcic i tečča, axi tibḥirt ur tt-ixdim ara. Lukan ddellaɛ d afeqqus d ifelfel i tečča taɣaṭ-nni-inu, maɛlic, ad k-yeqqar non. Teksiḍ taɣaṭ-ik tekcem ar wayla medden. Iba 5 snin lḥebs diɣ. Ah, ya ddin Ṛebbi, amek ara xedmeɣ? Amek ara xedmeɣ? Amek ara xedmeɣ? Et pourtant, d lḥaǧa iweɛren mi akka. Arǧu, d yiwet lḥaǧa i d-yenna ljuj-nni. Yenna-yak tukreḍ ṛṛmel deg wasif. Yenna-as asif n baylek, asif n medden akk, n Ṛebbi. Yenna-as ttakren-d akk, yenna-as ḥeddad, akk ad twaliḍ acḥal yettaker. Di kumya, yenna-ak ḥeddad xaṭi ur yettader ara. Kessi, ṣeddiqi, yenna-ak ur yettader ara. Ḥennaci, yenna-ak ak qqareɣ ur yettader ara wigi. Ay keččini tukreḍ ṛṛmel deg wasif. Ṣṣeḥ, a sidi ṛṛayes, ukreɣ-d ṛṛmel deg wasif, safeɣ-t, wwiɣ-t-id s axxam, bac ad lebseɣ. Sɛiɣ taxxamt, yefka-yi baba, ad t-yerḥem Ṛebbi, taxxamt, ur tlebbes ara, ruḥ ad tt-lebseɣ, ukreɣ-d avoyage n ṛṛmel. D aya! Dayen, yerna deg yiḍ i t-id-wwiɣ, yerna weḥd-i i t-id-ɛemreɣ, yerna traktur xellṣeɣ-t. Traktur-nni axaṭer tzemreḍ ad takreḍ, txellṣeḍ. Ṛṛmel-nni i k-id-ukreɣ. Iba 5 snin d lḥebs. Eh, ya ddin Muḥemmed, amek yaxdem? Rǧu, mazal i d-yenna. Trafikiḍ certificat de scolarité bac ad truḥeḍ ɣer lxedma. Anwa i k-d-yennan ccɣel-agi? D win akken i k-tt-id-iṭrafikin. Mais donc mačči i k-tt-iṭrafikin. 5 snin lḥebs. Faux, usage de faux. Mais aṭas aya tura, aql-i 30 sna ayagi i xeddmeɣ, ffɣeɣ la retraite. Ben, faux, usage de faux. Maɛlic, dayen a sidi. Maɛlic, ruḥ. Asmi truḥeḍ ɣer Fransa, trafikiḍ les fiches de paie. Trafikiḍ l'attestation de travail. Terniḍ-asent même les fiches de paie-nni tessuliḍ-tent bac fkan-ak-d lviza. Ih, d ṣṣeḥ, fkan-iyi-d lviza, neɣ ala? Aql-i Fransa. Ih, ben, 5 snin lḥebs. Faux et usage de faux. Ta ya ddin Muḥemmed. Ad k-d-rnuɣ yiwet lḥaǧa nniḍen. Asmi tesɛeddaḍ takeṛṛust-nni taqdimt-nni, la Super 5-nni, tesɛeddaḍ-tt à l'ingénieur des mines. Ur tesɛi ara numéro de châssis. Eh, d ṣṣeḥ, ur tesɛi ara numéro de châssis. Tetrafikiḍ numéro de châssis-nni, ih. Kečč c'est facile. Awd akken i suɣeɣ anda ẓriɣ nekkini belli ur sɛiɣ ara numéro, ba 5 snin d lḥebs. Tura ay atmaten a Leqbayel, ma hda-ken Rebbi, ilaq ad txedmem la grève. Neɣ ur ẓriɣ ara nekkini, neɣ ad truḥem ad tɣelqem lḥebs-nni Lḥeṛṛac, axaṭer ad ruḥeɣ ar dinna. Bon, bɣiɣ ad ruḥeɣ, mačči bɣiɣ ara. Atan Rebbi dinna, ad afeɣ ḥedd ad nلعب diminu, meɛna bezzaf, bezzaf akkagi, zeɛma sɛiɣ arraw-iw, quand même, ilaq ad yi-tɛawnem a Leqbayel. Donc, tani Ḥmed Aberkan, xemmen-as ikaḍnaten, zemreɣ akk ad rewleɣ, akk ad siyyaɣ, akk amek ara d-kkseɣ akk at snesla-agi, impossible. D aya kan, donc a Leqbayel, bert iqerray-nwen, a xuya. Bert iqerray-nwen, d kunwi ad d-inadin fell-i, ẓriɣ, axaṭer ma wwin-k 11 tewwura i yellan. 11 tewwura, bac ad tɛeggiḍeɣ ur tsellem ara. Alors, ḥaca kunwi kan ma tekksem tiwwura-nni.